surāmerayapāne pācittiyaṃ, aṅgulipatthatake saddo me pācittiyaṃ, anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsapeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akileno visevanāpekkho ca taṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Odānadhamme sannāheyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo tiyātho me sā seso gimhānanteva jānassa paṭhamamissa ajjhete aṭṭhatiyamesā uṇhasamayo pariḷāhasamayo kilesasamayo kammasamayo samayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇannūpanakārānānaṃ aññataradūpanakaraṇaṃ āditabbā niraṃ ve kaddamaṃ ve kalasamaṃ ve anādecce bhikkhu tiṇṇannūpanakārānānaṃ aññataradūpanakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyyaṃ. Pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkhamānāya ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhirakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sūcigharaṃ ve yo ve apanidhāpeyya ve antamaso hassāpekkho ve pācittiyaṃ. Surāpānavaggo.